Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mog bagi ARSA-ttu dóro gorí fiça ókkol hát de yíanolla bóliyoré Mogor midiyar mazé kessú hóbor lekí, hár uggwá Rohingya koumottu zanon sa. Íinor juwab mazé moidanottú kessú Rohingya báiyainde, moidanor báiyainde juwab diyé dé dahá zar. Fúnile aró kúci lage dé endilla hotá. Yar baade Malaysiar immigration department or torfóttu beci zaga ókkolor mazé operation solaiyé, yar baade bolke rastar mazé JPG loi mili miliyoré dua operation ókkol sola de dahá zar, inor babote kessú hóbor asé báiyain ól. Yar baade Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore Mog bagit golai baade komotat gaib gorí félai de endilla kessú hóbor asé. Háir, aijja tarík óilde 30 tarík Epril 2025, aijja din óilde buidbar. Foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yían beci óile beci lamba gorí lekké, Mogor midiyar mazé zendilla gorí lekké de asé, endilla gorí ehón añárattu huá no forer. Mogor midiyar mazé zendilla gorí lekké de asé, endilla gorí hoi, añára buzái diyé no hoddé hoilé Mog loi añára loi forok ki asé? Buijjó né? Tañí tura gorí hotá híntu buzái diyum de onoráre. Aijja Epril macór 30 taríkot tin Mogor hodún bodda bodda midiya ókkolor mazé kessú hóbor lekké de, ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítara especially Mongdu mazé, buijjó né ziya? Mongdu mazé ziín niki ARSA-r tonzim, ARSA-r manúic ókkol asé de asé, Mongdur elaka hon hon fara ókkolor mazé, hon hon zaga ókkolor mazé asé de, ítara lukai táikke de, ítarare hóde añára tuwa cúru gorí diyí, ítarare hóde añára saf gorí men hoiyóre, hóde Mog bagiye zanaiyé hoiyóre, Mogor midiya ókkole lekké de dahá zar. Yar baade ar kessú 2017-or baade ARSA-r membar ókkol Bangladec zaiyóre táikke goi hoiyóre hodún dhoilla dhoilla bonnai ókkol goijjé de asé. Yar baade aró kessú bonnai goijjé de, endilla Arkanor mazé ziín niki awam pablik ókkol asé de asé, ítarar hóde hefazoti nai, sefti nai, ítarar hefazotilla bóliyoré añárattu hóde Arkanor mazé ARSA hoçé hoçé asé, hóde saf gora forer hoiyóre hóde dahá zar. Asolor mazé awam pablikor sefti no, tarar sefti nai de yían no buzé dua. Yáni Mog bagi ókkolor bahana murad óilde Arkanor mazé ziín awam pablik ókkol asé, ítarar hóde hefazoti nai, sefti nai, azadir sáte solasol gorí no farer, lorasori gorí no farer, hóde ARSA-ye dóri loi zar, ARSA-ye mari féler, ARSA-ye eén gorer, uún gorer, dhoilla dhoilla bonnai ókkol gorer deriya, buijjó né? Te lekin asolor mazé awam pablik ókkolor sefti nai de no, Mog bagi ókkolor sefti nai de, hefazoti nai de, azadir sáte solasol no gorí no farer de, Mog bagiye no farer de, buijjó né? ARSA-ye hoçé awam pablik ókkolor uore hamla gorer de asé nai, aijjó foijjonto no goríyo, buijjó né? Toi yar baade ítara aró ki hoiyé, zeéñtte dóra dóri Mongdure Mog bagi ókkole kobza goijjé, étte dóra dóriyoré, mane ARSA loi Mog bagi loiyoré lagata thaime thaime beza bar bar maramari ókkol soler, en hoiyóre hoiyé, ziínor mazé mane taráttu moredde ín hono no hoó, Mog bagi ókkol kuir more hon moredde ín no hoó, serif maramari soledde ín hoiyé dua. Te yar baade goto 27 taríkor din foru to córiya Mongdur Hawar bilor dháke dháke ata hañsé uggwá maramari óilde Mog bagi loiyoré. Íbar babote ítara eçé zahér goijjé de asé, lamba cura gorí lekké. Yar baade endilla goto March macór 29 taríkor din, ziín niki uggwá maramari solil de asé, hodún Mog bagi ókkolore mari baade sair zonoré dóri loi gil goi de, onora hoi faron né, deikkó de video mazé. Íyunor babote eçé hoiyé de asé, ya, ítara Mogor midiya ókkole hoódde sairgwá hoódde hami. Kumi falla, kumi niki bonna ki hon hobo, buijjó né? Tourist bóli ítara eçé tourist ói aró estemal goré ínore. Buijjó né? Endilla ítara sair zonoré mani ki no hoó, ítara mari félaiye, dóri loi giyé goi, en un azza fazza, dhoilla ba dhoilla hoiyóre eçé leké de asé ítara. Buijjó né? Toi bonna ókkol goré deriwa. Toi mani asan zubanor mazé hoitó saá de hoilé Mog bagi ókkole ehón operation ókkol solar, Arkanor mazé, Mongdur mazé zeçé zeçé ARSA ókkol lukai roiyé, zolot, ekká uikká en hoiyóre hoór. Toi Arkanor bútore asé de endilla kessú Rohingya báiyain, buijjó né, añárar sinno forisor Rohingya báiyain ókkol eriya ze tará Rohingya koumolla ham gorér. Toi añára mazé mazé hotábattá hoi faillé, taráttu endilla fusár gorí saiyí de, zani faijjé de, e mota ítara hoódde, tarár zodi tarár maiye zal moris háiyoré zodi biyaiyé den hoódde hoilé aitó hoó sóna eçé. Arkanor honó zonor mazé, honó zagar mazé aitó hoó ítararé. Buijjó né? Ítara kutta kuñir ókkol, sur kutta, dheñr usa háiye fán goríyoré ekzon duizonoré maille ar bekkún dá óite endilla. Arkanor mazé zedún zol ola, mura ola zaga ókkol asé, íinor mazé Mog bagi ókkole lum aza no goré en hoódde. Bola zuri mojburir sáte zodi aza gorá foré en hoiléyo, Mouni Mogor sonna dóri baade Bengtuiya Mogor sonna gorí dóriyoré endilla goríyoré Moge aza goré en hoódde. Buijjó né? Zolor mazé golibo hoiyóre, roilla borilla hoiyóre, ítara mani drama gorédde social media mazé aiyóre. Toi ítara zalem ókkol ine zeilla niki ar age military goittó. Endilla Rohingyar fara fara zai baade mozlum Rohingya koumore be tara zulum gorédde, óiya noóiya bahana di di dóri loi zaibo, en goribo, un goribo, buijjó né, en hoódde. Tuáñrattú zodi eddur bol óile eddur tuáñrar maye zal moris hábaiyóre zodi tuáñrare biyai don hoilé, añí añára así de zaga fólana, iyót uñót añí honó zaga tún hoilé ítara hoódde ítarare, buijjó né? Te bolke honó Mog bagi ókkol éçe no za. Buijjó né? Te social media mazé ítarar koumor muúntu bol daháibolla, power daháibolla, buijjó né? Kuñri kurai bak de hoó de, kuñri kurai bak di diyóre social media mazé ítara mani powerful bonibolla, ítarar koumor support faibolla buliyóre engori en hoódde. Te yar bútore Moge keéngori no dikór, mani uñtani bair óiye de Mogor media mazé dhoilla bodhoilla ARSAr babote uáin tulodde. Te yar bútore beci óile beci mair ókkol háiye hoódde Mog bagi ókkole. Buijjó né? Honó Rohingya ókkolottú húni de dóro na. Te ar ítara honó Arkanor mazé hár ekkán video, hár ekkán mamalar babote éçe no de feçá social media mazé. Ar bolke already Arkanor mazé beci zaga ókkolor mazé line ókkol off de hísabe, bondó gorí félaiye de hísabe. Te ítara ehóno fura Rohingya koumore dahái no fare guñça guñçi mamala ókkol. Te ARSAr tonzimor manúic Arkanor mazé, Mongdur mazé hon hon zagat hoçé hoçé asé de already Mog bagi ókkole hoói fare. Buijjó né, honódin no za, kiyólla no za de, zetobar giyé etobar kuñir more fán moijjé, ar kissú gáli óiye de, guarantee sára gáli óiye, ziínor niki hodin zinda táke hoói no fare, hodin basi táke, buijjó né? Toi ítara zodi aziya powerful óiye, en óiye, un óiye, kobza goijjé hoói nam asé de, buijjó né? Te aziya zodi ítara zodi faitto buli ARSAre keéngori ore ARSAre dóri dóri mari mari engori engori dhoilla bodhoilla gori dahái faitto. Buijjó né? Ín no farer, ARSAye goredde, ARSAye mari mari dóri dóri dahádde asé de Mog bagi farer né no farer? Mog bagi awam public ókkolore farailla gura bura manúic ókkole dóri loi de yían be asé de. Mog bagir bol, power, dhoilla bodhoilla ziín asé, ín sirif militaryr muúntu be háçai faijjé de ítara kiyólla. Arkanor mazé ziín niki Mog militaryr gáñthi ókkol accíl, ínoré sairó dhákottu zodi gíri felailé ítara, mani Mog military ókkol zodi nela sola gorí no fare de hoilé, hái de no faillé ítara, mani ki no hoó, dóla bota ekkán dóri gorí celen tano giyé goi, endilla be faijjil de. Lekin ARSAr loi re no fare, ARSAr loi zetobar maramari diye, etobar kuñri more fán moijjé ítara. Buijjó né? Toi homos hom, óde moidanor mazé no hoilé social mediar mazé aiyóre horoi kura bak di di dahá de ítarar koumor support faibolla en hoódde. Toi bole ARSAr torottu de hoór. Añára hon zagat así de, hoçé así de, ítara hoói fare, ítarare zodi ítarar maye zal moris háiyore biyai de hoilé aito hoó en hoódde. Buijjó né? Toi lekin ítara éçe honó zolot honódin no zar. Buijjó né? Ítara fara fara zaiyóre Rohingya koumore dhoilla bodhoilla goredde. Aziya zodi ítara zolot zaiyóre goríbolla eddur ítarattú himmot táito, power táito hoilé Arkanor mazé ARSA baki táki no faitto. Buijjó faijjó né? Lekin Allaye tarare basar, Allaye tarare powerful banaiye. Iman ola koum, musolman ókkol, un beiman ókkolottu éçe zaibolla hoçé bol asé, cokti asé. Buijjó né? Te háir Allaye Rohingya koumolla ze tará mehénnot gorér, Allaye tarare hámica muúmikká Allah hefazot gorouk, dua gorí añára Rohingya koume. Endilla ari. Íba ARSA ók, RSO ók, ite ók, uite ók, honó hotá nái. Buijjó né? Lekin uba añára hoói fari hon tará Rohingya koumolla mehénnot gorédde. Bolke Mogor media ókkolor mazé lekédde motate ARSAr activity ham horos ókkol ziín niki asé, ín ehón zolottú sidá kemotat Mongdur townor mazé foijjonto dháke dháke ói giyé goi, yáni agagura ói giyé goi. Te Mog bagi ókkolottu Mog koumottú sissirani fáçi giyé goi. Buijjó né? ARSA de e hálot endilla gorí eri di rakíle keén óibo hoiyóre. Te homos hom social, monor bage no háite zolor bage hái furai felo dua. Endilla gorí ore social media mazé lekáleki gorí óile Mog bagi ókkole ítarare dók dibolla kucíc gorédde. Yar bade añárar Busidongor Sindong hoóde endilla aró oinno oinno hokkán farattú Mog bagi ókkole yar age hodún Rohingya ókkolore bola zuri bola zuri ore Mog bagit golaiye, golai bade ham horos goríbolla en hoi training dibo hoi ikká ikká hoi golaiye. Toi hoyek mac uara-uari family member loi ore contact o accíl, aá zai o accíl. Yíantu mac dui macor bútore kessú Rohingya ókkol tarár family member ókkole honó kisimor hóbor hóbori no far. Óito fare Mog bagi ókkole ítarare larái goríbolla logiyé dé, ítarar fuain beçain mori giyé goi. Te kiyólla tarár egana guccí ókkole Mog bagittú zaiyóre fusár goillé, añár fua hoçé, añár bái hoçé, añár baf hoçé, hoóde ítara sóiyi salamot asé, gom asé. Ítara gom tákile añárar loi contact goittó dé, hotá hoitó dé, dola óito dé, te dahái no farer. Étolla bóli Rohingya ókkol ekbar no házar bar báfiba, Mog bagit golite bola zuri golo, yáto kúciye golo. Buijjó né? Ekbar giyé hoilé to giyé goi dé hár, yían buziba onora. Te yar bade ar kessú Malaysiar hóbor asé, onora foila cúruttu ziyán niki dekódde asé, Malaysiar zibá niki Terengganur immigration department asé, íbar torfóttu uara-uari yíantu hokkán operation ókkol solaiyé dé, inor babote kessú hóbor asé báinol. Hár uggúa ziín niki onora Malaysiar mazé báin ókkol asó dé asó, ítarattú fúnon sa, zanon sa, te iín bicí lamba lamba gorí gorí ítara tofsiror sáte hoiyé dé asé. Te onorar añí diyan tinnan hóbor asé, sese Terengganur immigrationor, buijjó né, oinno zagaró asé. Te añí onorar lamba lamba gorí no hoiyóre, baçí baçí gorí gorí hoiyé. Foila cúruttu onora ziín niki fotor mazé dekódde asé yá, yían óilde Malaysiar immigration departmentor torfóttu nelaiyé dé endilla ekkán hóbor. Toi zibá niki Jamatan Immigration Malaysia Negeri Terengganu asé de asé, ítarar torfóttu Kuala Terengganur atarafar mazé yiántu hoyek din age uggwá operation solaiyé. Ze operation solaiyé de ére 30 añctó hañsé baade ista maincóre sek goijjé hoór ítara. Gair kanuni endilla sek gorí baade document sára no táke de endilla 10 maincóre gireftar goijjé. Ziín niki bekkún Bormar decítta de Bangladecítta. Tarár boyos óilde 19 bosórottú dóradóri 51 bosóror dormiyanor mazé. Ar ítarattú document nái de yíanolla bóliyóre ítararé gireftar goijjé de. Te zaga óilde Kuala Terengganor atarafar mazé endilla building ot ikká ikká maincé ham horos gorér zaga ar onora ziín foto dekódde asé iín eri. Yar baade fotor mazé dekódde arekkán hóbor, Malaysiar zibá niki Immigration Department, JPJ, PDRM, LPT, AADK, JAS, endilla hoggwá department mili baade soledde April 26 tarikor din, ziyán niki Kuala Terengganor mazé, ziyán niki Kuala Naras asé, Kuala Narasor mazé raitor 9 bazottú dóradóriyóre fuañitta 3 baze foijjonto endilla rastar mazé hodún operation solaiyé hoór, onora ziín niki dekór eriya buijjó né. Ze operation ín solaiyé de ére rastattú manúic ókkole aza gorédde gari, cycle, yar baade bus ókkol, specially bus desta manúic ókkole zato ar zama zade ínor mazé eriya buzi faijjó né. Toi endilla zagar mazé ítara hodún operation ókkol solaiyé, ze operation solaiyé de ére 163 Malaysiar decítta de bus desta manúic sek goijjé hoór, ziínor mazé Malaysia, Myanmar, Bangladesh, Indonesia, Thailand, yar baade Yemen, Pakistan, Nepal, Nigeria, buijjó né, endilla dec ókkole inor dhoilla dhoilla manúic ókkol eriya buijjó né, ítarar boyos óilde 30 bosórottú dóradóri 35 bosóror dormiyanor mazé. Te endilla gair kanuni document sára no táke de endilla kessú manúic gireftar goijjé hoór, ziínor mazé kessú Myanmar, Bangladesh, yar baade ar kessú Thailandor, buijjó né. Toi ín manúic dóijje de hoçé rastar mazé busor uore ikká ikká ítara sek goijjé de ínor mazé, ziín niki foto ókkol dekódde asé. Ínoré lamba cura tofsiror sáte leikké, document nái de yíanolla ítararé gireftar goijjé de asan zubanor mazé hoitó sailé. Yar baade óilde Malaysiar Kuala Terengganor arekkán hóbor, Malaysiar ziyán niki Kuala Terengganor mazé Kuala Naras asé, Kuala Narasor mazé aijja tó 2-3 din age endilla uggwá operation solaiyé hoór, ar uggwá insira sira onorare alok alok gorí buzai dira buijjó né. Endilla zibá operation solaiyé de asé, binna 9ttu dóradóri aijja 7 baze foijjonto solaiyé hoór. Toi ze operation solaiyé de ére beca beci zaga ókkolor mazé zaiyóre, gór duaror mazé zaiyóre manúic ókkole bica kina gorí duwa, duandara bica de endilla toi de building ot ham gorí de endilla zaga toi de ítara zaiyóre sek goijjé hoór. Total bodda bodda mani bus desta maincór adda boni roiyé de endilla háñttan zagar mazé goijjé hoór. Ziínor mazé ítara total 21 hañsé hañsé manúic sek goijjé, ziín Malaysia, Myanmar, Bangladesh, Indonesiar manúic asé, ze tarare gair kanuni document sára no táke de endilla 18 maincóre gireftar goijjé bóle ítara. Ítarar boyos óilde 21 bosórottú dóradóriyóre 54 bosóror dormiyanor mazé, kessú Myanmaror, ar kessú Bangladecor, ar kessú Indonesiar. Toi ítarattún document nái de yíanor mamala loiyóre ítararé gireftar goijjé de buijjó né. Yar baade endilla aró oinno aró ekkán zagar mazé zaiyóre ítara edin ódde gireftar goijjé de asé manúic building or mazé ham gorédde, ziyán niki Kuala Besut asé, Kuala Besutor mazé endilla 15 bus desta maincóre ítara gireftar goijjé, buijjó né, ze tarattú niki document nái de yíanolla bóliyóre. Ziyán niki Kampung Alor Silising hoiyóre ziyán niki asé Besutor mazé, yíanottúno kessú maincóre gireftar goijjé hoór. Te lamba lamba gorí leikké de asé bái, ene onora bari bari gorí buzai didde, take in fúniyóre ki gorí fariba de buzi faro, onora hoi faro. Yar baade aró ekkán onorar muntu añí hóbor diyum de dekóra, yián óilde Malaysiar ziyán niki daira Kuala Muda asé, Kedah mazé eriya 28 tarikor din. Buijjó né? Zaga yíanor mazé 12 maincóre ítara sek goijjé, ziín niki bus desta manúic ókkol ham horos goré de eriya, buijjó né? 12 zonore sek gorí baade document sára no táke de endilla nowa maincóre gireftar goijjé, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Toi 28 tarik óile goto hailiya goijjé de eriya, goto foór goijjé de eriya, buijjó né? Yar baade onorar muntu arekkán diyum, yián ódde Malaysiar ziyán niki daira Kuala Muda asé, yíanor mazé Kilangor mazé eriya. Te yíanor mazé zai baade ítara total 30 hañsé hañsé bus desta maincóre sek goijjé hoór. 30 zonore sek gorí baade document sára no táke de endilla háñtto maincóre gireftar goijjé. Te mamala yiáno Malaysiar ziyán niki Kedah asé, Kedar mamala ari. Yar baade arekkán diyum onorar muntu hóbor bái nol. Yián ódde Malaysiar Kedar ziyán niki Kuala Muda asé, Kuala Mudar hóbor eriya, buijjó né? Te dekódde zaga yíanor mazé 47 maincóre sek goijjé, 47 zonore sek gorí baade document sára no táke de endilla tinnó maincóre gireftar goijjé, buijjó né bái enol. Toi iín lamba lamba gorí ke bari gorí buzai dite añí onorare. Yar baade onorar muntu arekkán diyum, yián ódde daira Kuala Mudar mazé 28 tarikor din. Toi dekódde zaga yiánor mazé 13 zonore sek goijjé, 13 zonore sek gorí baade document sára no táke de endilla só zonore gireftar goijjé hoiyóre leikké. Te hóbor bái enol beci bec asé, aró bout tán asé, onorare añí dur message gorí dir.